Odang, selamat datang di Mukbang. Ayo. Udangnya manis banget. Enak. Tapi enak.
Oke guys, segitu aja mukbang dari aku. Buat teman-teman yang mau request mukbang apa selanjutnya bisa komen di video kali ini. Oke guys, dan jangan lupa klik tombol subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya supaya kalian tahu ada video dari aku. Kemudian like, komen di bawah video kali ini dan share. Oke guys, segitu aja. Sampai jumpa di video mukbang. Hayu, dadah, bye.